Allah. Wa yamna'u minat tawaffuri alal ibadati. Tamak ini juga mencegah seseorang dari mengambil waktu. Tawaffur itu mengambil kesempatan alal ibadah, untuk beribadah. Jadi orang tamak ini kayak kada ada kesempatan beribadah. Ha. Kada ada tuh pang. Lihati aja pian. Diri kita nih bila sudah dirasuk oleh tamak, uma kesempatan beribadah nih kayak kada ada lagi. Nah, kayak kada ada lagi. Karena tamak ini ada. Wa yab'atsu ala tawarruti fi syubuhat, dan akan mengutus ala tawarruti fi syubuhat, atas terperangkap. Tawarrut itu kita maknai terperangkap, fi syubuhat, di dalam syubhat. Jadi samar-samar hakun menggawi kena hukumnya kada jelas, bahkan sampai nang haram pun akan dilakukan karena tamaknya. Ya Allah, ya Allah. Maka mati kena orang ini, mati. Mati. Walaisa, nah, dan tidak ada lil harisi, bagi orang yang tamak itu, gayatun maksudatun yakifu indaha, kesudahan nang dimaksud berhenti di sisinya. Jadi kada pernah berhenti. Nah, umpama berjalan ini kada ada istilah rest area. Bajalan aja sampai bannya lisit, sampai bannya pacah, sampai masinnya ini labur, lalu meladum. Jadi kada ada istilah berhenti. Kada ada tuh, Pak. Tarus-tarusan. Wala nihayatun mahdudatun yaqna'u biha, dan tidak ada kesudahan nang membatasi nang inya itu kanaah dengannya. Jadi kada ada rasa cukup. Tarus saja dibuati. Dia kayak istilah imbir ini tarus saja dibuka kerannya, padahal di bawah imbir itu buntus. Jadi kada bahihibakan. Li'annahu idza wasala bil hirsi ila ma amala agarrahu dzalika bi ziyadatil hirsi wal amal. Dan apabila sampai dengan ketamaannya, artinya ketamaannya ini nah sampai goal. Nah, ila ma amala, kepada apa nang dicita-citakannya, agarrahu, maka katamaannya dan angan-angannya tadi akan menipunya, dzalika, yang demikian itu, biziyadatil hirsi wal amali, makin bertambah tamak dan keinginan. Kan kada pernah selesai kalau kalinya beganal pulang tamaknya, beganal pulang angan-angannya. Jadi tarus saja. Ya itu tadi, nukar pulang payu nang 300 tadi jadi 3 juta, nukarnya nang 6 juta pulang. Kan mana menikmati? Padahal berujung 300 ribu tuh berujung 100 kali lipat kada jadi 3 juta. Jakanya dinikmatinya itu nah. Tapi kada. Bautang pulang 3 juta nang 6 juta. Kenapa? Karena bilanya inya nukar nang 6 juta nih, kaina bisa jadi harganya kaina nang 6 juta dijadi 60 juta. Wan, kaitu haja, kaitu haja. Maka nang mangawani dikubur kada tagawi, baibadah kada. Ha, maka pasti ka kubur. Pasti ka alam barja. Sudah di alam kubur hanyar manyasal, kadada lagi penyesalan di tempat itu. Karena penyesalan ini bisa diterima ketika kita masih berada di alam dunia. Tapi kadada menyasal-nyasal. Bahkan zalim, hakun haja menggawi kaina. Kadada urusan orang ni menderita, kadada. Inya kadada punya hati untuk itu. Nah, wa ilam yasil. Nah, apabila kada sampai, ra'a ida'atal ghina lauman wa sara bima salafa min rajaihi absatu amala. Maka bila kada tercapai-capai, dia akan melihat kesia-siaan kekayaan sebagai lauman, sebagai laum ini napa, celaan. Akhirnya inya mencela lawan dirinya. Bah kada sampai-sampai, sedangkan inya menghendaki dengan pencapaian itu kada sampai-sampai, nang terjadi lalu kaina tinggi darahnya, tinggi asam uratnya, tinggi ininya, tinggi itunya, akhirnya batang tubuhnya nang tersiksa. Ha, akhirnya. Jadilah dengan apa nang telah lalu dari harapannya absatu amala, nang membuka lagi keinginan nang lain. No. Maka lihati haja pian. Nah, kaya urang main judi itu. Bisa banar, apalagi wahini canggih. Ya kalo, jalan elektronik kah, jalan apa, canggih. Dibarinya kana kaya ini dulu pian. Memasang misalnya 6 juta, dibarinya kana 60 juta. Oh, napa ada? Nah, 6 juta memasang misalnya, maka kana 60 juta. Ah, imbah itu labar am. Sampai ka salawar singkat tajual kena. Adanya harapan mambari manang lagi. Cuma kena dianjunya pulang kena manang pulang 6 juta. Ada pulang tinggi harapan kena. Itu pang dah. Itulah gambaran dunia yang kita cintai saat ini. Apabila dunia itu tidak kita kelola untuk kita mencapai kebahagiaan akhirat. Sin wa khasiat rahimakumullah.